Bonjour tout le monde. On a beau vivre en Corse toute l'année, on avait hâte de pouvoir partir en week-end avec le camion. On est mi-octobre, il fait encore très beau et il y a surtout beaucoup moins de monde sur les routes. Toute la semaine, on a pensé à ça, à ces 2 jours qu'on en allait passer dans cette maison sur roue qui sera notre quotidien dans quelques années. Nous, c'est Daniel et Virginie. Le projet, c'est la route de la soie. Pour le moment, on prépare Phil, un Unimog de 1986. Et on a la chance de le faire en Corse. Alors suivez-nous, abonnez-vous. Chaque moment passé en autonomie avec Phil nous rapproche du grand départ. Mais surtout, nous permet de voir les améliorations à faire pour la vie quotidienne dans cet espace réduit. Why did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa. Why did she go? En Corse, pas besoin d'aller très loin pour être dépaysé. On avait besoin de grand air, de nature, de montagne et d'immensité. Alors on a choisi l'Alta Rock. Alors ça, les trous, c'est les cochons qui grattent. La recherche de racines. Du coup, on était tellement excités que le samedi matin, on s'est levé avant 6h pour profiter de ces 2 jours. Les plans ne se déroulent jamais comme on le prévoit. On avait complètement oublié le tour de Corse historique et ses spéciales. Il a fallu rebrousser chemin, chercher un accès entre les spéciales. Les aléas du voyage, même à quelques kilomètres de chez nous. Tester les capacités de l'Unimog sur une belle piste d'une dizaine de kilomètres. Piste assez simple, car on est débutant. Pour ceux qui ont vu la vidéo de François, de la chaîne Camino Freedom, cela n'avait rien à voir. On a trouvé un beau coin de bivouac sous les pins pour la nuit, et on a fait de belles balades. Mais on vous laisse avec ces somptueuses images qui n'ont nul besoin de mots. Et on vous dit à bientôt pour des images de notre week-end avec le Grincheux. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should have told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know.
Baby, I know how it goes. And right now I feel it in my bones that I gotta go on my own. I got concrete walls, got concrete walls. Hold me tight, don't let go, but I don't think I'm ready for love. No, I've tried to let go, but I don't think I'm ready for love. But I need you, need you, oh you. Tonight I need you. But I need you, need you, oh you. Tonight I need you. You said put us on hold, let us stop for a minute instead of running. You've always known that if we stop running, that will be done. I wish you knew how much I wished it was different. There's a fire we should put out, but all I know is how to fall back into